Saib, peb tuaj mus xov laj kab ua teb lawm cov phooj ywg, tuaj tsheb cav no xwb. Peb mus kev yas xwb, lom zem tshaj plaws na cov phooj ywg na. Vaj txuj lom, vaj qaib vaj os tib si os. Tuaj mus ua tsi? Tuaj mus saib. Tuaj mus saib tsi? Tuaj mus saib ub no os. Mas phaj no tuaj mus ua teb, mus xov laj kab no peb ne. Tej tsheb cav no xwb, pim tiag xwb. Tuaj mus saib lawv xov laj kab xwb. Thawj zaug, thawj zaug tuaj mus tom teb xyoo no na, li no twb yog lub 6 hli, vas thib 15 16 lawm. Ces peb mam li tuaj thawj zaug tom teb xwb, tuaj kom txhob muaj mob no. Ntawm no yog Nqab Khab nyob ze ze pas dej ntsuab, ze ze xeev, txoj kev mus tom xeev na cov phooj ywg na. Tuaj kev lees yas xwb. Tsis rau di kiag lawm. Los saib txoj kev mus teb yog txoj kev yas xwb na. Plaub leeg xwb na. Hnub no cov mas das, mas das tsuas yuav mus ua, mus tim teb mus xov laj kab yom. Teb na, ua teb xov laj kab. Es hnub no peb yuav mus ua teb na. Hnub no peb yuav mus ua teb yom. Peb mus kiag pem lub roob dub pem na. Ntawm no peb nyuam qhuav txog lub zos Vaj Hos yom. Peb daim teb mas nyob tim roob tim na. Peb txog tim peb xov laj kab, plaub leeg tim peb. Ub, ntev ntev xyoo tsis tau pom liaj pom teb, hnub no tuaj teb no zoo siab kawg nkaus. Vim tias thaum twg los yus ua ua teb li, thaum ntev kawg los tsis tau ua ces hnub no los yob av dij, kho siab kawg nkaus. Cov no mas lom zem tshaj plaws, ob tug no ua qe le dab tiag, qe le thaum, qe le pem le nrad xwb na. Kev li cas no mas zoo nqaij heev li. Tsis rau di kiag na cov phooj ywg na. Saib peb mus xov laj kab thiab peb mus ua liaj ua teb na. Ib tsoom saib lawm tsoom tib phooj ywg sawv daws, puag pem cov roob tshav zoov laus pem ntag na, tsuj lej ib puas ib puas xwb na ib zaug no. Phab phab pem no. Tawv tawv tes rau qhov twg li. Deb kawg nkaus li thiab. Pab no tuaj txog no tso tsheb rau lub tsev ntawm no lawm, ces pab no yuav tuaj mus ua teb. Nej kev ncaim twg yawm? Koj tim los? Ntawd tim los? Saib peb tuaj mus xov laj kab. Peb ncaim kiag no nrad, txoj kev no puag pem lawm na. Pem no pem lawv cov teb zaub, ho peb mus ua teb nplej peb mus rau tim no lawm. Cov phooj ywg na. Saib na. Ub, mus xov puag tim cov teb ntsuab ntsuab puag tim no na, teb nplej na. Thaj tim, puag roob tim peb yog. Thaj tim puag roob tim no na, cov phooj ywg na. Thaj npam roob no na, peb xov laj kab rau lub thaj npam roob no. Peb, txav dej mas tseem sib ev no tib si lawm. Tsis rau di kiag lawm, no puag tom no lawm. Ev pais. Vim rau qhov tias tus ntawd tsau khau lawm na. Ev mus dej loj tas tas li, lawv ev pem na. Tuaj tshav kub tas zog li na cov phooj ywg na. Tuaj txog cov nplej no, nplej zoo tas tas li lawm. 6 hli vas thib 16 na, xyoo 2018. Lawv cov nplej twb loj li qhov nej pom no lawm. Peb mus yuam kev os. Tsis raws tim peb. Saib na, peb mus tsuj laib lawv cov nplej los tsis laib li, tsis paub li. Peb mus hauv plawv teb no mus na cov phooj ywg na. Saib tuaj txog lawv yeej ua teb no lawm, tej lawv pw tom teb no na cov phooj ywg na, nej tsoom saib sawv daws. Nplej tsuab xiab zoo kawg nkaus li na. Saib, tuaj txog teb nplej, no tsuas thaij duab tas zog na. Cov phooj ywg na, tuaj thaij duab tuaj teb. Saib na, nplej ces ntsuab xiab, zoo tag tag li na cov phooj ywg na. No zoo li puag thaum uas xyoo 2009 yus tseem ua teb nplej zoo li no na cov phooj ywg. Teb nplej zoo tag tag kho siab zim xwb, pob kws los zoo tag tag li, siab ntshua li no xwb. Saib, tuaj thaij duab ua si. Tuaj thaij duab xwb nkaus. Tsis yog dog dig kiag na. Es nco puas tau phau laib? Cia pom tsuas tsuas tsuag tsuag ntawd thiab. Saib na, peb thaij duab thiab. No, tsuas ho txuas peb mus xov laj kab na. Xov thiab no kom tau. Tias na, thaij duab. Peb tab tom yuav tawm tuaj mus xov laj kab. Pais li qhov no. Yog koj tsuav tej tom koj cia ib pliag lawv tsis tuaj nqa mus Nplog, nyob tsuav cov vaum nqa khoom noj khoom haus tas lawm. Saib, peb tuaj mus kiag lawm cov phooj ywg. Tuaj nrog peb xov laj kab, tsuam laj kab, ua laj kab kom nyuj txhob los noj nplej na. Zaum no twb 10 moos tawm los 10 moos lawm na cov phooj ywg na. Tsuav teb ces ntshe yeej kawg xev xij xwb xwb li. Tsuav teb ces yeej kawg tsis tau mov noj na. Pais mus kiag li qhov nej pom no lawm. Luag nyam heev tau tuaj teb zoo siab kiag yom. Pom teb zoo siab kawg nkaus yom. Ntag, no hnav koj xuv noj tshoob tuaj kiag peb os. Saib tus no tuaj ib pem no puag tod lawm, txog tom xov laj kab tom no mas thaij nej saib ntxiv na cov phooj ywg los tsoom saib sawv daws. Peb tuaj ua laj kab na ntawm tub Zeb nkawd daim teb. Ua cov laj kab sib tsuam sib tsuam li no. Peb ua cov laj kab sib tsuam no mus xwb. Qhov no tseem nrhiav cov ntoo coj los npog npog rau. No yog nplej teb na, qhov cov ntoo hauv no yog zaub txhwb, zaub txhwb uas muab tseb xyaw nplej es cov neeg tuaj tom teb no thiaj tau noj. Zaub txhwb na, kuj cog tau zaub ntau kawg thiab na. Zaub dawb thiab zaub ntsuab cog tau ntau kawg. Muab cog xyaw nplej no ces tuaj ces thiaj tau de zaub noj su tej. Tim no tab tom txiav laj kab na, txiav coj los txhos ncej. Ua laj kab los lauj mos. Sab no tsis ko taw liab, sab no ko taw neeg os. Tsis muaj khaub ntaub rau, hnub no txom nyem los. Tshuav sab rau ua hluas nraug xwb tsis kam rau tuaj ua teb thiab. Sab no peb xov laj kab no pem lawm. Sab tas zog no. Sab heev li pem no na. Xov sab kawg nkaus li. Pab nyuag tseem pab saum roob no los mus noj su lawm no kom mus taw lawm, sab kawg kawg nkaus li. Ua rau lawv yeej tsis xav los xov laj kab li na. Ces peb los mus noj su liab qhov nej pom no lawm. Mus noj su ib pliag zog mam thaij nej saib ntxiv thiab ib tsoom saib los tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Txoj kev ua noj haus nyob rau toj siab sab tas zog li qhov nej pom no na. Puas sab na? Puas saib? Tawm ntshav ciaj. Tsis txiav li. No daus cov nqaij no coj los tawm ntshav ciaj na. Pom thooj siab lawm ces Ub, lauj kaub nqaij os no mas ntxim qab tas li. Niam tau tag no mus siab na. Peb noj xib ntaj, los txog mus peb kis xib ntaj. Muab lub plawv rau xwb mas. Cia muab lub plawv rau no, thiaj tau noj. Tom yuav noj su rau nej ntsia. Ub, ntxim qab tshaj plaws ib lub lauj kaub os. Xyov txuj lom thiab hlub pos qab tshaj plaws na. Peb noj mov rau nej saib. Noj mov na. Peb ua no xov laj kab los meej no lawm, tiav no peb mus tsev na cov phooj ywg na. Ub, sab tas tas li cov phooj ywg na. Peb laj kab no puag nram nrad los deb tas, deb tas tas li no. No puag nram qab teb puag nram no, txiv kaum teb puag nram no los kiag ntag. No puag nram no los txog ntua no lawm. Nej tuaj teb puas sab tiag? Xov laj kab puas sab? Sab kawg yog. Tsis sab yom? Sab mas kuv thiaj sab. Ib nyuag pliag thaum sawv ntxov los txog thaum tsaus ntuj no xwb ces kuj tiav, kuj tiav yom. Ua tiav tag lawm peb mus tsev na. Ub, pem no los deb tas zog. Puag nrad los, phab no pem mas txhos kawg kiag nkaus li. Peb mus tsev na cov phooj ywg na. Sab kawg nkaus. Tab tom peb los txog no lawm. Peb twb los yog txog ntawm tsev so thiab los ces peb mus de zaub tej, ces tej zaum peb mus tsev lawm na cov phooj ywg los yog tsoom saib sawv daws. Tuaj laj kab hnub no sab kawg nkaus li. Tuaj tib pliag zog xwb twb tiav tag lawm na. Nyuj los tsis laib rau hauv teb nplej no lawm, qab siab npo mus nyob tom tsev lawm na cov phooj ywg los tsoom saib sawv daws. Peb Hmoob nyob rau toj siab ub, khwv tas zog li na. Los peb mus de zaub ces peb mus tsev na cov phooj ywg na. Saib kuv mus de zaub rau peb noj na, cov zaub ntsuab no, zaub paj, zaub Hmoob Lees na. De puag tom kwj ha tod, nej nrog kuv peb mus de na. Ua ib hnub teb sab kawg khib nyiab dhau txhob xav cas cov phooj ywg. No peb tseem de zaub, cov zaub no mos xwb. Tus niam zaub na phooj ywg na, dej no na. Cov zaub no mas zaub thaj maj xaj xwb. Peb cog tom teb peb tsis rau poj dab tsi li na. Yom. Peb tsis cog. Ua dab tsi xwb? De zaub. De cov twb tawg tawg paj no thiab. Tib qab yom. Tso mus ua zaub qaub yom. Mus zaub qaub thiab ua zaub tsuag. Yom. Mus koj lub hnab ne muaj. Ub, tus tid twb yuav puv ib xeev. Ub, ob tug tau ntau ntau kawg. Mus tej qhov no tab tom ntxim qab mus yom. Zaub Hmoob lees no na. Zaub Hmoob lees. Tsawg thau heev. Zaub thaj maj xaj. Zaub thaj maj xaj Hmoob lees. Hmoob lees. Zaub thaj maj xaj. Zaub Hmoob lees. Saib no peb mus txog ntua ntawm no lawm. Txog ntua ntawm ntug kev ntug zos peb chaw peb tso tsheb na cov phooj ywg na. Sab tas zog li. Ob no es ib hnab zaub no, peb los txog ntua ntawm ntug zos no, peb yuav nce tsev peb yuav mus tsev na, li ntawm 4 moos tawm 5 moos lawm. Kuj tuaj ib hnub sab tas zog li. Yog peb tsis rau siab mas ntshe twb tsis tag thiab, tiam sis mas peb rau siab ces kuj xov laj kab tag lawm. Peb los txog kiag ntawm tsheb no, peb cia tsheb mus tsev. Cov phooj ywg sab kawg kiag nkaus li. Mus ib pliag muaj tsi mam thaij nej saib ntxiv na cov phooj ywg na. Saib tab tom tawm plaws los mus lawm na. Mus no xwb muaj tsi mam thaij rau nej saib txuas ntxiv thiab cov phooj ywg. Ua tsaug tag nrho cov phooj ywg na. Ub, tsuas luam kuv thiab tiag tus no. Nrau neeg tsis tau. Ntawd na peb mus na, nyob zoo ib tsoom phooj ywg. Nyob zoo sawv daws, sib ntsib dua rau lwm daim, lwm daim teb. Peb pom koj rau neb lub thiaj li, lwm daim teb thiab lwm daim tsis poob tso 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 tso, lub no tsis muaj na. Sib ntsib dua, sib ntsib rau lwm daim teb thiab lwm daim liaj. Li ntawd na yom. Peb pab pawg ua zaub ua mov noj thiab pab pawg ua zog noj mov na. Peb pais kiag na cov phooj ywg na. Peb mus kiag na cov phooj ywg na. Sib ntsib dua lwm ib na. Los tus ob ko peb thiaj tau nqaij no. Li ntawd na peb mus los cov phooj ywg nyob zoo na. Cov no peb mus lawm tiag tiag na. Pais tiag tiag ntawd na.